can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong a-YouTuber mate Karbi lam kanarjan along kacheparjan theknei abangphu akehai Generalson Hanse, alangli puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thekpon-ik thulongji. Labangso lam kanarjan along kacheparjan unji abangpi lake nongnam kachethangklong Assamese lam kanarjan mate ili Karbi lam kanarjan along nangkacheparjan un theknei abangpi akehaipi Angana Bora. Alangli sitame penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thekpon-ik longlo. Alangli kacheparjan un do-an lam kanarjan sitame lang-ik mepi. Labangso lam kanarjan amen lake Jadidam Un-e. Hai pen long kachinghon ason, chinghon pen nangkai kita. Chikap un-e neta la nangphan, chinghon tangdet anasengkan. Sangkur do-an ta chini-e phan, te koson chekap unji la. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam kachethangklong ase karjumenei alunsepo alunsepe atum, lunsepo Buddho Bey, lapen ke nongnam kachethangklong alunsepi, lunsepi Akangsha Enghipi. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong a-music director abangphu akehai Horen Tokbi, alangli ke Behai Studio pen. Labangso lam kanarjan along videography mate mohor kenepdun abangphu lake akehai Basistha Hanse. Direction kethandun abangphu lake nongnam kachethangklong direction kethandun theknei abangphu akehai Jorson Bey. Labangso lam kanarjan nonsi cheparjan pon-ikji aphan chesik chedang pon-ik bomlang. Ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan akangthim sitame Share Production YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mesenji pusi ning chethe pon-iklo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme, tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.